Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, walejchu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan apamusaykichis kay canal Underdogs TV nisqata imarayku paykuna wichachimunku uj mosoq videota. Kay videopi churanku sutita Bombajkilas, takiy runastaq kanku Sayana, DRK, Nairi, Glor, Lenin Yumbay y Led Rap Quichua. Chaykuna karisanku takimunqanku kay videopi chayta qhawarisun uyarisun ima nispachus takimunqanku. Chantapis yachankichikña kay Bombajkilas Underdog TV kanku uj proyecto, chay proyectopi chay llank'aypi nisunman tantakunku tukuy laya runas, tukuy laya ayllusmanta, tukuy laya suyusmanta paykuna tantarikunku imaynatachus t'ukusqankuta, imaynatachus sunqunkupi sientekunku chayta takimunku, chaytataq uyarisun noqanchis. Qhawarisun, uyarisun chayman hinataq noqa t'ukusqayta imatachus sientekuni kay sunquypi chayta nimusaykichis. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al canal Underdogs TV porque ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo. El vídeo titulado es Bombajkilas, Sayana, DRK, Neiri, Clor, Lenin, Yumbay y Led Rap Quichua. Ustedes muy bien saben que Bombajkilas y Underdogs TV es un proyecto donde se reúnen artistas de varias nacionalidades y entre el idioma, y también cantan, mejor dicho, en idioma quechua y español y algunos en inglés subtitulados. Hemos visto sus canciones. Este proyecto hacen para apoyarse mutuamente, eso es lo importante. Ahora, vamos a ver lo que nos cantan, lo que quieran transmitirnos con esta canción. Según a eso, lo que yo sienta, lo que entienda, les voy a comentar. Vamos a empezar. Carter Betts, Los Nin. Urcuasi. Urcuasi son las casas blanquitas esas. Falsa alarma duna kuna kaipikani. Han pasado 1000 años y mana riscani. El tiempo me quita lo que decidí. Sin hasta Quichuacani lo marco y lo digo así. Llena de orgullo, haciendo rap encima de murmullos. No voy a parar todo lo que corre por mí. Voy a mostrar otra palito, chavalito, haciendo rap. Urmachi, chay, pircata, yuya y tahuaglich. Suba, kim, mana, pancacha y pisayach. Respira el aire puro y admira el taita sol. Mira cómo te brinda de su dulce calor. Tenemos las lagunas, tenemos esas magias, tenemos la comida que al paladar te encanta. Ecuador es diverso y es que es por eso que vengo diferente y con muchos versos. Hasta cachin cachicuna, pachapita, mama, cambas que me dicho, juchupi, mascay. Olvida el ayer, vive por doquier, que el sentimiento puro vuelva a renacer. Guau, Sayana, Sayana en quechua es parar. No sé, en quechua ecuatoriano no sé si es lo mismo, pero eso es lo que significa en quechua boliviano. Lo que me gusta de la cantante Sayana es que ¡buah!, todo lo que expresa, lo que dice, cómo es Ecuador, es importante. Cada vez vamos conociendo diversidad de culturas mediante la canción. Ella expresa de no quedar con odio ni con rencor, hay que pasar a, y no hay que juntarnos con gente mala, como si fuera perdedora, hay que seguir adelante. También habla de la diversidad de su país, ¿no? De cómo, de qué es lo que tiene, qué es lo que no tiene. Todo eso, ella se valora como indígena también, lo enmarca, por eso dice lo enmarco. Es muy importante que lean todo lo que está escrito para entender mucho mejor, porque si yo hablo todo, pues este vídeo se va a hacer inmenso porque hay bastantes artistas que entenderlo. Pero eso es lo que aprecio, lo que más aprecio de esta chica que canta en rap es su vestimenta. No ha perdido su idiosincrasia. Y eso es lo más importante de una persona. Lo tiene bien claro aquí, bien claro, y eso lo va a llevar muy lejos. Ahora, vamos, ahora qué más, no, por el momento eso, ya luego comentaré también. Noqa nini llaqtamasis kay sipas warmi niyman kan Sayana nisqa pay sumaqta takimun imaynatachus llaqtanpi kawsakunku, imatachus ruwanku, pay indígena hina ancha orgullowan ñawpaqman rin kay takiwan, chantapis nin amaña chiqnikunachu, amaña qhipapi qhawarinachu, sino ñawpaqman rina tiyan, watiqman rikhurimuna tiyan kay kawsayman, nin, renacer, nin, watiqman lluqsirimuna kawsayman, watiqman qallarina ñawpaqman rinapaq. Imarayku kay pachapi tukuy tiyan runas mana sumaqtachu llank'anku, wakinkuna sumaq llank'anku, wakinkuna mana sumaq llank'aspaqa tukuy ima nispaqa waq laduman apaymunanku. Qankuna chayta t'ukurinaykichis tiyan, ñawpaqman rinaykichis chayqa ñanniykichik llanaykichis tiyan, sumaq ñanta nisunman. Chanta nin kay rimamusqan ñawrinaykichis tiyan, chaypiqa tukuy ima nimun. Qankuna ñawrispa t'ukurinaykichis tiyan, chayman hina qankuna ninkichis, ah, kay hina kasqa kay cultura. Sumaqtaña yachaqanku, sumaqta chayraykus takimunku, sumaq ñawpaqman rimunanku, manaña qhipamanchu ñawpaq hinas qhipamanchu qhipakuy munanku. Chayta ña t'ukurinaykichis tiyan. Chantapis imaynatachus pay p'achillikun gustawan imarayku, mana qunqanchu maymantachus pay, chay sumaq. Ni pi qunqananchu tiyan, ni nuqapis qunqanichu, chayraykus kay qhichwa qalluta atispa mana atispa parlarimusani. Chayllani riman kunan uyarina ima nispachus takanqa kay uj takiy runa. Siendo parte de este arte, sumamos más en este gremio. A pesar del vituperio, llegamos sin miedo, tomando esto más en serio. A base de constancia, la perseverancia de importancia, quite la arrogancia. A las circunstancias fueron necesarias para crecer y se nota el progreso. Muchos te verán brillar, pero no saben de tu esfuerzo. Camino con las trenzas, en Dios la certeza. Sigo firme con mis ideales sin perder la esencia. Trato de ser real sin una apariencia adquirida. Nace un santo en Bumbagilas, son palabras de vida. Ñukanchik kawsayta, ñukanchik rimayta, ñukanchik parlata. Tukuykunaman rikuchishunchik. Ñukanchik kawsayta, ñukanchik rimayta, ñukanchik parlata. Uyankichik, kikinkunapa sapita mana qunqani, mayman rinata yachani. Ninali yuyaykunata pashitashpa misakini. Mushuq kawsayta, mushuq yuyayta paymanta charini. Ama huchaman tigraspa shinchi shinchi tigramurkani. Muy buenas barras. Uf. Muy buenas. Él habla de quitarse nuestra arrogancia, de brillar con nuestra esencia propia, de tener ideales, pero ideales que nos lleven por igualdad a todos adelante, sin fingir de apariencias adquiridas. ¿Eso qué quiere decir? No fingir algo que no eres. Él dice, y por eso llevo las trenzas. Es por eso importante que lean lo que está escrito. Yo no puedo decir más de lo que han dicho porque ellos lo están expresando, lo están gritando para que ustedes lo entiendan, para que ustedes también empiecen a pensar, a levantarse como ellos están empezando. Somos más, ¿no? Cada vez la gente está leyendo, está analizando, se está expresando. Ellos dicen, no nos callaremos, hablaremos nuestro idioma, haremos conocer a todo el mundo quiénes somos. Eso es lo importante. No con eso no queremos decir que vamos a ir a lastimar a otras personas. No, simplemente diremos, aquí estamos, estos somos, quienes somos, lo tienen que respetar, como nosotros respetamos lo que son ustedes. Eso es lo importante. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis ima nispachus takimun kay runa? Kay wayna nisunman. Payqa sumaqta takimun nin amaña, ima niman, amaña hina millay runa kaychu ninman? Qanqa, llijurinayki tiyan, k'ancharinayki tiyan inti hina. Qan t'ukurinayki tiyan pi runachus sumaq chayta, qhatinayki tiyan. Imarayku, noqa imaynachus sap'anayuq kani ni, hina kani, ama waq runaman tukuy munanichu nispa nin. Ari, chay cosa pacha. Qankuna uyarishankichis, imarayku? Wakinkunas runas waj jina p'achillikunku, chanta waj jina parlarimunku, ma ma paykuna llank'ankuchu chaypi, llullakamunku, ma cosachu. Chayraykus chay jina takimun pay, chantapis nin rimarina, parlarina, ama ch'inkananchischu tiyan, rejsinawanchis tiyan tukuy runa, tukuy ladopi, chay cosa pacha. Chayta uyarinkichis, chayta ñawirinaykichis tiyan, chayman jina t'ukurinaykichis tiyan. Imarayku? Chayman jinataj qankunapis arí jina kasqa kay llajta, mana jinachu, kay jina t'ukurikuq kasqanku nispa, tukuy ima qankuna sumaj uyarinaykichis tiyan. Kunan uyarinallapuni. En las noches analizas todo sobre el pasado. También las tristezas ya están cicatrizando. Un trago al suelo por todos los muertos que dejaron sus alientos rapeando el amelo. Ya rimas que cobijan en toda mi piel. Pachamama dice amén, el arte es en papel. Samita cacharinga, papachamama wan. Paita kijukta, uyaspa, shunguwan. Pakta kunapa, tunukunawan. Ashtawan, amashaya juskangapa. Buah, ella es Nairi, ¿no? Ella dice, he aprendido a leer, a escribir, a todo, ¿no? A eso ya se refiere a todo lo que ella ha podido adquirir, conocimientos que antes no se podía adquirir la gente del campo, no podía leer, no podía, porque no les dejaban que abran la mente. Pero hoy en día, tanto hombres como mujeres tenemos la capacidad y hay muchas herramientas para salir adelante. También habla de las personas que han hecho rap y que han caído y han muerto y que están junto con la Pachamama. Expresa muchas cosas. Lo importante, como ya les he dicho, lo importante es saber razonar y analizarlo. A mí me gustaría analizar, pero ya saben, sería el video muy largo. Pero lo que me gusta, ya hay dos mujeres aquí que están haciendo rap. Rap con una vestimenta típica, rap donde muchas personas no imaginarían a una persona cantar rap viéndola así, pero aquí está, señores. Las mujeres también podemos, y las mujeres cada vez se están reivindicando, cada vez están diciendo, pues, somos presentes y somos parte de este mundo. ¿Por qué? Porque las mujeres damos vida. Sin mujeres este planeta y sin hombres también se muere. Es importante que haya igualdad. Y les invito a que analicen y comenten de todo lo que están expresando estas cantantes, porque a mí me gusta muchísimo. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus pay nin kay sipas warmi Nairi nin yachananchis tiyan qhelqayta, yachananchis tiyan ñawiriyta, yachananchis tiyan ñawpaqman riyta. Kunan noqa takimusani kay rapta nin, imarayku ma ñawpaqpi takiy runas kaqchu warmis takispa rapta niyman, imarayku mana kay qharis umanpi t'ukuriq kanku imayna paykuna rapta ruwanqanku nispa, chayraykus ma warmis llank'ariqchu kanku kay rap. Kunan lluqsimunkuña, kunan yachankuña qhelqayta, yachankuña ñawiriyta kay warmis, chayraykus lluqsimusanku, chayraykus takimusanku, chayraykus paykuna nin hatarikunanchis tiyan. Chantapis nin ari wakinkuna rap ruwaspa wañupunkuña kay Pachamamapi juntun karsanku nin. Uyarinaykichis tiyan, ñawirinaykichis tiyan sumaqta imachus qhelqasqa chayman hina qankunapis t'ukurispa qhelqarimunaykichispaq. Chayllani riman kuntitan imarayku paykuna tukuy imataña nimunku, ma astawan nimuymanchu, imata niman, paykuna sumaqtaña t'ukunku, sumaqtaña astawan noqata t'ukurichishawan kuntitan kaypi. Paykuna sumaqtaña tukuy t'ukusqanku, imaynatachus rinanchis tiyan ñawpaqman, chaytapis takimunkuña. Kunan uyarinallapuni. Vengo con una conexión, pa' los problemas la solución. Tírate solo en una expresión, que cosa tanto en una canción. Yo compongo este son. Porque tengo el don. Checa la rima, hermano, que el micrófono es on. Ya me presento, soy el Glor. Represento Ecuador. Yo y mis parces lo hacemos mejor. Y más en candela aquí no entra el bajón. Ah, ya anda mañachi, sube la maqui. Gánate respeto porque la vida tienes que ser ágil. Rapeo pa' los kilas del mundo con estos chasquis. Verás que nuestro límite superan la Matrix. Ven que yo te cuidaré. Siempre yo te amaré. En mi corazón yo te llevaré. Hemos venido. Bueno, Glow, Gloru, dice, hemos nacido, conocer, solución, problemas, ideas, la vida, todo en su canción, ¿no? Menciona todo eso. Es importante por eso cultivarse la mente. Ellos ya están cultivándose la mente, es por eso que expresan de esa forma y expresan en su lengua nativa, quechua, y también expresan en la lengua española. Con esto, ¿qué quiero decir? Que a ustedes también les invito, a todos los jóvenes, no solamente de Ecuador, sino de toda Sudamérica en sí, empiecen a comer libros. Ahí está el secreto del éxito. No, no estoy diciendo del éxito de hacerse millonario, no, no, el éxito de saber vivir en entendimiento, en igualdad y en todo. Y este cantante es, ¿cómo se puede decir? Es diferente, tiene otro flow, como se puede decir, a diferencia de los otros artistas que han cantado. Tiene otro flow, no sé cómo decirlo, pero también expresa sentimiento y al mismo tiempo te llega rápido al corazón lo que está cantando. Es muy importante mencionar, me gusta verles así como con las trenzas, un hombre con un sombrero, se ve elegante, me gusta, porque están defendiendo algo que muchos odian en este mundo. Yo creo que los de Sudamérica, los indígenas, son fuertes, son capaces, y eso es lo que estoy viendo en este vídeo. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay Clor takimun, payqa nin watejman rikhurimunchis, yachananchis tiyan llank'aypi ch'ampayninchiswan ñawpaqman kawsay, manataq chinkananchischu tiyan kallpanchista, Imarayku chay tukuy ima takimusqan noqata umay t'ukurichiwan, kay hinataña yachaqanku paykuna ñawpaqman hinachu, kunan paykuna ñawirinkucha astawan kay saqas nisunman, kay libros nikun, chaykunas paykuna astawan cha ñawirinku, kunan astawan t'ukurispa chay hinata takimunku, imarayku astawan kay sipas warmisman, kay waynasman chayanankupaq niyman, kay takiwan t'ukuchinankupaq umasninkuta. Wakinkuna niraq t'ukusankuchu, wakinkuna sonseraspi chaypi tiemposninkuta pierdesanku, nisunman chinkachisanku tiemposninkuta. Chayraykus ni uyariychis, qhawarikuychis sumaqta imaynatachus takimusqan, chayman hina qankunapis t'ukurimuytawan qhalqarimuychis. Kunan uyarina uj takiy runata. Lo que se experimenta, a cualquier gobierno este estilo lo revienta. Gobierno criminal, nuestra voz no callarás. Cada día somos más, Chipachiri, Caimanta, Ñahuipi, Huactanaya, Shucuna, Shuacuna, Ñucatara, Pangapa, Munajunkunankama. Mana kankunata kasunkapa kaypi kanchik, makita kankunashnana mapayachishkanchik. Kanshwa kashpata ñukanchita huchachinkichik, ñuka ayata hapitana ushagrinkichik. De colores, alma y negre de canciones, alzando mi voz para todas las naciones. Que se levanten, luchen y no vivan en traiciones. Aquí estamos, en busca de días mejores. Soy un guambre enamorado de mi hermoso pueblo amado. Lamentablemente a ustedes los tienen engañado. Primera línea firme desde que empezó la guerra. El mensaje queda libre por si el cuerpo lo encierra. Representar esta Yo qué voy a decir contra todo lo que ha mencionado, madre mía. Ya no puedo decir nada, porque lo ha dicho todo, lo ha dicho todo. Lo ha dicho todo. Lo único que puedo decir que siga adelante, que siga adelante expresando, cambiando su forma de pensar para llegar a otras personas, para hacer pensar que sí podemos, que sí podemos. Ya no nos dejemos llevar como ovejitas, que viene un pastor y nos habla bonito, nos da, y como ovejitas seguirles como tontos. No, yo creo que es momento de levantarnos, no solamente como él dice Ecuador, sino todos los países. Ojo, y él dice, soy un wambro, dice, es como decir, soy hijo de Ecuador, ¿no? Lo representa, su vestimenta, su forma de hablar, sus características, todo lo representa en esta canción. Es lo único que voy a decir de este artista porque lo ha roto con sus barras, es como decir, alucine, como se puede decir. Noqa llaqtamas imaniman kay Lenin Yumpay nisqamantari. Pay tukuy ima nimusqan sumaq t'ukusqa. Imarayku payqa manaña qhipakuy munanchu, manaña nitaq kay gobiernowan dominachikuyta munanchu, imarayku pay manaña rikch'ariña, manaña puñusanchu, chayrayku chay hinata takimun. Qankuna uyarinaykichis tiyan, qankuna t'ukurinaykichis tiyan, sipas warmis, sipas runas, chayman hina thaskirinaykichispaq, amataq p'enqakuychischu, qankuna maypichus kankichis chayqa indiopis kaychis, imapis kaychis, ama suwa, ni qhella, ni llulla, chaylla ama kaychischu. Chantaqa t'ukurinkichis, sumaq ñawpaqman thaskirinkichis, kay uyarinkichis imaynatachus pay kay hina sumaqta takirimun. Kunan uyarina kay Led ima nispachus takimunqa. Interesante como el idioma quichua que voy a recitarles. Runa kashkamanta kushikuna mari kanchi, ñukanchi kawsayta ama chingachishunchi, rimashpa takishpa tushushpa riksichishunchi, ñukanchipa yuyayta kaparishunchi. Cómo ocultar severa cultura en donde la discriminación no nos hace inferiores, más bien da gusto hablar para que saquen conclusiones. Esto es Otavalo, pueblo indígena, señores. Así es mi cultura, runa sin duda alguna, es una identidad muy pura. Y déjame decir que somos de una cuna donde cada día nace un talento de locura. Por eso estoy aquí, vidas paralelas, una misma dirección. Boom bap, Quilas es arte, cultura y tradición. Con quichuas nativos, Otavalo, Ecuador, exponentes inéditos de cada creación. Yeah, boom bap, Quilas, Cypher, Quichua Rap. Ajá. Lo han roto. Bravo. ¿Qué puedo decir del último artista igual? Let, vamos, expresión total, total de lo que él, de la verdad, de lo que todos tenemos y debemos hacer, ¿no? Hablar nuestro idioma. Es como lo que yo estoy haciendo. Poder sin poder, estoy recordando de hace años, porque no hay otra persona con quien hablar aquí al lado mío. Entonces lo que hago es intentar hablar, recordar. Cada vez que voy hablando algunas palabras me salen y algunas palabras después de ver el vídeo, recién me acuerdo cómo se dice, pero lo importante es que estoy haciendo, intentando recordar algo que no quiero que se olvide y tampoco tengamos, como él dice, racismo, discriminación, ninguna de esas cosas. Y olvidemos, ¿no? Ya he dicho muchas veces, hay que descolonizarnos mentalmente y seguir adelante. Y estos chicos, a mí me gustan. Ya anteriormente he dicho, me encanta mucho cómo cantan, cómo se expresan. Yo quisiera, de verdad, quisiera que, como ellos dicen, somos inéditos, que nazcan más artistas para que este mundo, por lo menos mediante la música, vayamos analizando y conociéndonos entre diferentes culturas para entendernos. Eso es lo importante. Llaqtamas qankuna uyarinkichis kay led nisqata kay, último taki runa imaynatachus takirimun, pay sumaq t'ukurin, imaynatachus pay nin ama p'enqakunachu, amataq chiqninakunachu, amaña discriminación kanchu, kachunchu nin. Chay cierto, amaña, imarayku noqanchis waj runas kasuspa kay hina chiqninakunchis, amaña chiqninakunachu. Tukuy kay pachapi Hermanos jinas tiyakusunman chayrí cosacha kanman. Cosacha kanman, chayta noqa munayman. Qankunaman tukuy uyarishawankichis chay qankunamanta kay kay kawsay sumaq rinanpaq t'ukurinaykichis tiyan imaynatachus kay waynas sipas warmis t'ukunku kunan ñapis paykuna waj kawsayta apamuy munanku sumaq sumaq kawsayta niyman imarayku tukuy tukuy runapaq ujlla kanchis yachankichisña uj rasalla kanchis mana iskay rasachu ni kinsa rasachu uj rasalla kanchis. Qankuna ñawpaqtaña niykichis uyarinkichischá chay chhika videotaña ruwani chaypi nirqaykichis uj rasalla kanchis ma astawan kanchu. Ay, kusisqa kani kay takiy yuyarispa qankunapis imatachus t'ukurinkichis uyarispa mana yachanichu qhelqarimuychis ima takiytachus uyarimunankichis apamuychis qhawarikunanchispaq. Kunan noqa kay Bombasquilas o Underdogs TV canalninman link saqesaq qhawarimuychis suscribikamuychis dar like qhelqariychis chayman hinataq karu waqyanaykichisman apachiychis chaskita hina tukuy redes socialesman chayman hina yanapasun. Gente, hasta aquí como siempre voy a dejar el link de Underdogs TV para que ustedes vayan, escuchen, se suscriban, comenten, compartan así a todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a los artistas, artistas que se merecen el apoyo, artistas que tienen ideas, no solamente para ellos, sino ideas para todos en general. Bueno, ha sido, la verdad, me gustó mucho y espero volverles a escuchar a los NIN. Y si es posible por Bombasquila, si me puede, o Underdogs TV, enviar el link oficial de los NIN para escuchar sus vídeos. Veo que cantan muy bien. Bueno, gente, hasta otro vídeo.